Bisikan Dimensi. Pukul 3 pagi. Jalan besar menghala ke Kuala Kubu Baru itu adalah jalan raya hitam yang sunyi, diselimuti bayangan pepohon hutan hujan tropika. Cahaya bulan sabit yang halus hanya cukup untuk menampakkan kabus nipis yang mula merangkak dari lurah. Lisa memandu Toyota Vios lamanya. Dia dalam perjalanan pulang selepas menyiapkan proyek di luar bandar. Udara di luar dingin, tetapi Lisa menaikkan tingkap. Satu-satunya bunyi hanyalah enjin keretanya yang berdesing perlahan dan rentak lagu pop yang coba dihidupkannya, namun gagal. Sunyi betul malam nih, bisik Lisa kepada steering, coba mencari ketenangan. Tiba-tiba, dua titik cahaya terang muncul di cermin pandang belakang, memotong kegelapan dengan kelajuan yang menakutkan. Itu sebuah ambulans. Lisa cepat-cepat memberi laluan ke kiri. Pelbagai pemikiran menjengah, mesti kes kecemasan yang serius. Ambulans itu meluncur deras melewatinya. Lisa perasan sesuatu yang aneh. Tiada sirene, tiada lampu kecemasan biru dan merah yang berkelip-kelip. Ia hanya kelibat putih besar yang meluncur laju, sepi seperti bayangan, dan lenyap sepenuhnya di selekoh hadapan. Lisa menggeleng. Mungkin sirene rusak, atau mereka sengaja memadamkannya di kawasan perumahan. 5 menit berlalu, dan detak jantung Lisa mulai kembali normal. Tetapi, kemudian matanya tertancap pada cermin sisi kanan. Dua titik cahaya itu kembali. Ambulans yang sama, sepi yang sama. Lisa mempercepatkan pemanduan. Tidak mungkin. Jalan ini lurus. Kendaraan sebesar itu tidak mungkin berpatah balik sejauh itu dalam masa yang singkat. Adakah dia sudah memandu dalam bulatan? Tidak mungkin. Dia menekan brek dan memandang cermin sisi. Ambulans itu mengekor rapat di belakang. Lampu utamanya menembus kabin Viosnya. Perasaan sejuk yang bukan dari penyaman udara menjalar di tulang belakangnya. Seolah-olah dia baru saja melalui lapisan ais yang tidak kelihatan. Lisa panik. Dia menekan minyak dan memecut laju. Ambulans itu turut memecut. Meter menunjukkan 120 km per jam. Di jalan sepi, ini adalah kelajuan yang sangat berbahaya. Bayang-bayang pepohon di tepi jalan berarak laju, menciptakan ilusi yang memeningkan mata. Dia coba memberinya laluan buat kali kedua, menekan brek perlahan-lahan. Ambulans itu juga melambat. Ia bergerak ke kiri dan ke kanan, sedikit demi sedikit, seolah sengaja menghalang dan bermain-main dengannya. Ambulans itu tidak mau memotong, tetapi ia juga tidak mau ditinggalkan, mengekalkan jarak yang menjengkelkan. "Apa masalah kau nih?" jerit Lisa. Suaranya pecah karena takut, bergema di dalam kereta. Dia coba berpikir secara logik. Mungkin pemandu itu sedang mabuk, atau seorang pembuli jalan raya yang sakit mental. Tetapi mengapa ambulans? Kendaraan perubatan adalah untuk menyelamatkan nyawa, bukan untuk permainan gila. Lisa memperlambat kereta ke 60 km per jam. Ambulans itu mengikut pada jarak yang sama, seolah-olah ditarik oleh tali yang tidak kelihatan. Rasa takut itu bertukar menjadi rasa marah yang membara, didorong oleh adrenalin yang membanjiri sistemnya. "Aku mesti tahu siapa di dalam van ini," pikirannya menuntut. Rasa ingin tahu yang membawa bencana itu mengalahkan ketakutan nalurinya. Lisa menguatkan genggaman pada steering. Jantungnya berdebar seperti gendang perang di telinganya. Dia memasang isyarat, merancang untuk memotong. Dengan nekat, dia menukar gear dan memecut dengan kekuatan penuh, memotong dari kanan. Apabila badannya hampir selari dengan kabin ambulan yang besar itu, dia memalingkan kepalanya ke kiri, memaksa dirinya mengintip ke dalam tempat pemandu. Masa terasa terhenti.
bunyi bising engine dan angin tiba-tiba menjadi hening. Di balik kemudi bukan seorang pemandu. Tangan yang memegang steering itu pucat, kedinginan seperti marble lama, dan berurat-urat hitam. Tetapi yang paling mengerikan adalah apa yang sepatutnya menjadi wajah pemandu. Di situ, di ruang gelap kabin yang hanya diterangi samar-samar oleh lampu dashboard yang malap, terdapat satu kelibat yang gelap dan berongga. Wajah itu kosong, tiada hidung, tiada mulut, tiada bayang-bayang janggut, tiada kilauan rambut. Hanya satu kekosongan hitam, seolah-olah ruang itu menyerap semua cahaya. Dan kemudian Lisa melihatnya. Di tengah kekosongan itu, terdapat sepasang mata bolong yang tidak berkelip, tidak menunjukkan emosi, tetapi merenunginya dengan satu tujuan. Ia memandangnya dengan kesedihan yang tua, seolah-olah ia sudah lama menunggunya di jalan itu. Kesedihan yang bukan milik manusia, tetapi milik sesuatu yang abadi dan dingin. Lisa menjerit. Jeritan yang tersekat di kerongkongan, tidak bersuara, hanya udara panas yang terperangkap dalam gegulung ketakutan. Dia merentap steering, hampir hilang kawalan, dan viosnya kembali ke lorongnya sendiri. Dia memandu sejauh 5 meter lagi, kemudian dia menekan brek kecemasan. Kereta itu tersentak ganas, tayar berdecit di jalan sepi. Dia berpaling pantas untuk melihat cermin pandang belakang. Ambulans itu menghilang. Bunyi enjinnya senyap serta mendadak, seolah-olah kendaraan itu telah ditarik ke dalam dimensi lain. Tiada bunyi, tiada cahaya, hanya Lisa. Nafasnya termengah-mengah, menggigil tidak terkawal, dan bau getah terbakar dari tayar. Dia menyandarkan kepala pada stereng, membiarkan air mata dan peluh membasahi mukanya. Dia membuka tingkap dan mengambil nafas dalam-dalam. Udara malam yang sejuk masuk, sedikit melegakan. Dia tidak peduli jika dia gila. Dia tidak peduli jika dia berhayal akibat tekanan kerja. Dia tahu apa yang dilihatnya. Itu bukan manusia, dan itu bukan jenaka. Ambulans itu bukan dihantar untuk menyelamatkan nyawa. Ia datang untuk mengambilnya. Aku baru sahaja bersemuka dengan maut, bisik Lisa. Suaranya bergetar. Dia menghidupkan enjinnya semula, tetapi tangannya tidak mampu mencapai gear. Kakinya menolak pedal minyak, tetapi kereta itu hanya bergerak pelan, seolah-olah berat sesuatu yang gaib telah diletakkan di atas bumbung. Kengerian bukan lagi tentang melihatnya, tetapi tentang kesadaran bahwa ia tahu siapa dia dan kemana dia pergi. Lisa memandang cermin pandang belakang buat kali terakhir, dan di situ, di sebalik bahunya, dia merasakan udara di belakang tempat duduknya terasa sejuk, lebih sejuk daripada udara pagi. Dia memandu perlahan, memandang setiap selekoh, setiap bayang-bayang. Pertemuannya dengan ambulans maut itu hanyalah satu permulaan. Bisikan Dimensi.